Hei, ka nam chan khompi te ho. Tuni May tarik 12, India time a pung 2 le minute 30 in ka chennau Vangkho Molnoi, Haigam a um melmate hon ahal lha tauvin ahi. Tua hi khosung mite toh anung uva ka galut uva, ka in ka lou ho ka kivet u ahin, Pathen lungset in ka khosung mi vang hi koima alim aumpoi. In vang hi, in 20 val a hin, in 13 akalhan ahi. Hei, tuni. Hei, ka khoi ti ro tai. Hallelujah, Emmanuel ka Pathen, Pakai ka min Pakai Pathen. Melmate ho, in Pakai. Ka ti ding lou le, ahilou le Pakai ka potdoh tah tah uvin, ka vangkho sung uva ahung uvin hiti hin. Ka chennau in ka in pa mi ka han. O Pakai, ka lung a leng in, ka pona uvin hiang Pakai. Tuni hepa nangma nang le pi hi. Ka nam sepai te ho jouse hin, ka khosung mite ho, abonchauva Pakai. Hinkho leng lou le, ahilou le, khosung keng sa in lou va. Nangma hi hin se uvin. Molnoi hi, Molnoi hi. Ka khoi tai halpi ta ve jong Tangkhul hon. Ka lap lou hai. Lap ngei ngei la chu ding hin la. Kha bo ka lap man ve. Taona ni man pi bo. Ahilou le Pakai ka potdoh tah tah uvin, ka vangkho sung uva ahung uvin hiti hin. Ka chennau in thuvep khat hi hepa, mei in ahal vam tauvin. O Pakai, ka lung a leng in, ka pona uvin ahi hiang le Pakai. Tunin hepa nangma nang me pi hi. Ka nam sepai te ho jouse hin, ka khosung mite ho, abonchauva Pakai. Hinkho lem lou le, ahilou le, khosung keng sa um lou va. Nangman nei huhhing jeh uvin, kipa thusim in na min ka thangvah uvin ahi. O Pakai, ka chennau leiset hi hitobang lah a hitan, ipi hijongle Pakai Pathen tunia na chate thohnatna le gimna te ho jouse hi nangman jong Pakai na laltouna kona na mu ahi. O Pakai Pathen tuni in neh ding chah ding neilou te, ka sui ka chen ding ho thil ijakai ho jouse jong Pakai Pathen. O Pakai, jing nikho ahung mah teng ahile, ka nam chan khompi mite ho jouse toh Pakai. O hepa, lungmonna thei ahilou le kihinsona thei a, pan ahung kilah thei kit na dingin jong. Mun tin gam tin a Pakai. Aja angai te ho jouse lungthim sunga nangman thu nan sei kit ding le. O Pakai Pathen, tunia hepa, adeh deh a Pakai, nam sepai te ho hin, achengkhom te ho jouse kam na ti uva. Pakai Pathen ka hinkho nei huhhing uva. Tunia kisuto thei a, phatthei nei boh ho chunga, nanga kipa thusim le ka makho uva hi, nangman ka ding uva phatthei na, ahin lamkai uva phatthei ein boh ding uvin, na khut thenga lhan in Jesu min ka tao e Pakai Pathen. Amen. Na kisah nau ve vo, vo cha ni te li. Okay, kap di e chu.